Korkuyorsun? Evet. Aa, neden? Ameliyat olacağım. Niye ameliyat? Niye ameliyat olacağım? Niye ameliyat olacak? Geniz eti. Bu kadarcık mı? Uyku apnesi. He. Uyku apnesini tedavi edeceğiz. Burun, geniz, küçük Ben bu değil, acıları nasıl yapacağım yumuşak damak, bademcik, büyük değil. O ne var? Hepsini alacağız ya. Kaç saat sürecek bu? Ortada ve Balkanların en hızlı doktor olduğum için çok uzun sürmeyecek, merak etme. Hadi bakalım. Sağlıklı, saatli olsun. Acelemiz yok. Bak, sabaha kadar buradayız. Tamam mı? Panik yok. Sabaha kadar. Ama ameliyatın uzun sürmeyecek. Bir saat sürecek en fazla. Tamam mı? Seni bu dertten kurtaracağız inşallah. İnşallah. Hadi bakalım. Güzel güzel uyu, güzel güzel uyan. Rüyanda güzel şeyler gör, güzel şeyler düşünerek uyu. İnşallah. Kaç tane çocuk var? 2 tane büyük oğlum, 2 torunum var. Ey maşallah be. Torunlar kaç yaşında? Biri 7, biri 3. Oy ne güzel ya. Sizin yaş kaç oldu şimdi? 72'liyim ben, 52. Hadi ya. Anam. Bizim de torun sahibi olmamız az kaldı da inşallah bir müddet olmayız daha. Çok güzel kızımız var maşallah. Sağ ol var. İtalya'ya gidecek inşallah, İtalya'dan Talibim diyormuşum. koca bulup gelmez. Ha? Benim de İngiltere'de oğlum var şu an. Hukuk okudu da. Ay canım benim. İyi hadi bakalım. Rahatladın mı birazcık? Süpersin.